bo obo samung rogo se ma thangsinai. Jora bo kwrwi time rok bo loss wng tongkha. Budal borong kha de. Kola. O koi yaphang rok bolong kubung tongmai kha, kisa hogwi se ma rignai. Dipor khe kana bole phaiba sal chugui thangkha, tei kisa tangwi thangsin nogo. Dipor bojong khana thangma saisun. Omo kok bo sajak balok suka. Yani ro thangwi ma naiganai. Oi, ko yaror sebla bini phone bai call ma khaiganai. Yar, do nini phone bai kisa kok sagani madi bai. Ba yar, nwng bo yang phini kele, nwng bo phone kaya sudu painai maya. Do yar, nini phone bai kisa ni mare kok sargade. Are yar, kok sarwano nwng bo phone kaya sudu paimaliya. Aro oro buinogo berma moso sanma hai. Sarwano ang nwng ko yang game thwngbai gana ta. Are yar. Kok sarwano yar, iko yang rengo se, ek pit si tong siwo, thwng wngo nono kok sarwano. Iko thwi thangkha hi sadi yar. O battery password khulur gana. Call khaijaknai jagani. Number sindi. Ago rwngkha le nwng hain je smartphone rok nwng ma twiya, hain keypad rok ma twiyo. Keypad rok ma twiya. Ikor sijak tong bole, akon hindi mo sirdi. Siji siji ikor sijak na ya jagan siji ang phwrwngkha nono. Nwng ta ma twiya la, ma sigir ta hai da ya, ta jol do. Da, da, da. Let us unitedly work to stop further spread of COVID-19 in our country. For the next few days, step out of your house only if it is absolutely necessary and stay away from crowds. You must remember. Hello. Sade. Borosa. Yango. Kaham da tong? Kaham no. Oh. Hey yar, thangsi na ko? O yar, nwng bo aswk jemon call khaina hinwi phaima swk, aswk tamo swk dophra kaphra bo kisa phano. Atiya yar, ang nogo borok kwrwi ang bagwi si thangsi nai. Hai bon ta, ang call khaidrop simi hinwi phaima hai. Nogo borok kwrwi thangsi nai. Khnakari Bikas, Bikas, nono nini bisingo bini bwta song nono khlai nokho nwng naha gana phasidi. Nini go bwrwini bwta song nono khlai nokho bwrwino nwng naha gana phasidi. O, hai yang tongkha bo, ang bo saisi mele hamde report khlai tongkha bo. Tabo yago phone bo kwrwi, tabo bono bahai call khaini khe. Ang aswk kok khnama bo ang ba, obo naha gana phasidi ta nwng. Ang thangsin ta, ang busy ba kisa. O, obo le ma thangsinai. Naising tongo ang le nono ani jaduyo. Kiphil phai. Tang seler khasa ano nasima balok khlasa. O, kisa nok rogo tamani nwng hwnla ha. Ang bagwi si ma phaisu. Tamo khwnama ba nok rogo kok banglai tong hwnla ha. Dara ano kwrwi hwnwi chajak hwnla ha. E, obono nini bai mal ya hwnwi mari khe suo, nogo bo ang dar bai hwnjago. Dar bo nono chajak ya, ta khaino tei borok rok bai hamjak hwnwi hwnwi. Abono chwngbo hamjak tonglaima ba, nwng nogo ma habwi ang khe ba, hwnsi tam hwn. Ao jismano swtwng, hwnsi, ang bo nogo hwnjago hwnkhe ba. O mora sa hai sila. Bini bwtang tang sairin menra pui, bo hai jang tongro. Habidi, habidi. Tam da ni mwnani ba Oino chwla bai rok se malai tongma nuk bwle se. Lama rogo ang beraina thangkhe no nugo. O borjo ba sin chwrai asta amorok kwrwi bigra sibo pura. Borok pura kwrwi se buma bupha song bo haino buini ko kheto rogo thang se hajira khaima chao dili. Ao, ang bo saimano, o chwla hamjak tong phano bwrwino, tophano bo ani jaga manglak, ang rwya bono. Bahai hinkhe dara swprak sini de, nwng o dara khe swprak ma ta chwng tangno, lama kasiphano tangmani chwng bono yathek yak khaui. Bahai hinkhe o dara no sanno swprak de. Tei tangdi lama rogo nukhe, bono ani mwnai hamjak tongnai, tangdi. Ao dara nwng sakhe ba se swprak sina khe ani se o dara ri rikha hinkhe ba bo sini guru bai bas manjaya khu, bahai khe swprak jak nai nai ni. Dara, nono ekta kok sanda, aswk nangkukma kok si. Sari. Ni mwnai, o lal bagano chwla bai khar thangkha, ang naisom tongo. Bo ma hidang tongkha bo? Nukha de dara, ang samani kok sonyo, o chwla nung khna ta hwno. Chwla nung khna twk, borok hamjak tong phano, borok oro nogo kaphai nanglak, manjak khe twi tangwi di. Dara, ang nono kok sana hayo, wngkha ang thangkha do, aswk kok thangkha. Khe iko ang samungo thangna do, nwng tongsuk di. Maising rw phai da. Khe tini dipor kagla kha nwng maising rw phaisi di. Ako. Do ako ang maising rw phaiya do. Do wngkha maising ton phai do ang thangkha. O dara, i omono nini mwnai bai malainai o swkang dino. Iyo phai tongnai da. Omono. Orong kaisa swprak lai sinde khe dara tam hwn. Sujuk man chong je swprak pai lai sinta tam hwn. Dita. Hari. Oi bathala bathala nwng. Nwng bai kisa kok tongo. Tamo. Tam ba dara do do ri phapa sari ang ko samung thana ler tongkha. Tam ler ler, nwng oro khuma khoktlang nwng oro kok bisi sai tong, tam ler ler nwng ta haikhe ma tong rwnai. O i dara tam ba. Bobo hamjak tongo, ang bo hamjak tongo, kwnwi no hamjak tonglai khe bo twi phaikha tamo nogo. Nwng dore per per, nwng thani chana phata phati, ha? Bori. Ayo, dara, ayo, ayo. Tam haiko, tam haiko, ha? Aya, masa sole. Mon rok tak buklang ka semar khe. Aya. Ma, obo yar sing khna bole, tang ar kap tongsa bo, mas ma nai ganai bono. O yar, tang sing. Tam kap tongsa no ro yar. Tam kha ba yar. Tasa sidi ni maran bina song buklang thangka. Wa, aswk urar khe bukha. Nini maren thangwi phapa saisi rok thani dadi. Aw, sawana yar, ta kap di, ta kap di, tong di. Mare. Tamo.